no. Abo swkango rwphainai, rwphainai, abo miya tokra sakung nok nung nokha maya bagwi. Tini no bar hospital o hwnkhe abono thanani bagwi yang gari naisingwi tongo. Wow, misti kosom jat, kuphur jat. Hello everyone, tei slam songno ani YouTube channel o. Tabuk hinkhe ang tini to Sunday, hinkhe tabuk church thanai tongo ang. So hinkhe norok bai church thangwi yakui ma hwnlainai. Tini hinkhe church thangmani vlog wngnai, tei tamo tamo khlainai omo phunuknai. Tini hanse salbo thanda, watwi rokbo miyani simi watwi wamani, hinkhe tini hinkhe thanda wngwi rwkha sal, miya to pura sapung nok nung nokhor maliya watwi hinmani, hinkhe tini to watwi di borokno haino saimanya, tabukhe sal thanda wngwi nokha rok kosom wngwi tongo, hinkhe obono tabuk ang church o thanggrana. Tabuk 8:30 tamwi tongo, hinkhe tabuk church thangmani pore o norok bai teisa malilainai, hinkhe nongno phunugwi tongnai ani vlog o norok paiyasak jora tei nai tongdi. Nobar bo sip sip thangwi tongo tabuk ang. Malai di malai chini nok gana silo bisi chailaila. Finally sokpaikha tabuk ang, oro khum kairi rwkha naithok naithok khe tom bo khe rwui. Hinkhe chini church to yang bwskang le aswk paiya kho, hinkhe bisingni to complete no, hinkhe o bisingo bwskang yang rogo kisa paiya kho ta. Hinkhe khum bar tongbaikha. Yang khe sal thanda bo nobar hom hom phai tongo ta. Bwrwi rok panda choli tongo tabuk. Bebago phano sakukaya no sala. Ono ade hayungni bugra. Romwi ma sinai sabo kha nono rwchabwi. Israel hano mwrwknai Kaitor. Sisai tongo thuya. Tabuk hinkhe Subraini panda bwkhak chwng thangwi tongo. O puilani worship service paimani yagulo tabuk Subraini panda chengjagwi tongo. Hinkhe norok nai tongdi ani omo vlog no paiyasak jora tei norokno phunuk tongo. Mo hinkhe ani yago biscuit najakmano hinkhe chwng Subraini bahan hinwi chwng chalaio. Mo hinkhe mango juice hinkhe chwng mono hinkhe Subraini bwthwi hinwi chwng nwnglaio. Panda pai pailaha hinkhe tabuk khe nogo kiphilwi tongo ang. Tini late sukha, 12ta baji thangkha tini. Subraini panda tongmani bagwi late wngkha ta. Hinkhe agirok hinkhe to 11:30 o paio. Hinkhe tini hinkhe 12ta tamkha, hinkhe tabuk ang nogo sokpaikha. Hinkhe norok bai malaini tisa diporo tabuk kisa mairok chagana hani bagwi. Wow, misti kosom jat, kuphur jat. Chalaigana tabuk. A few minutes later. Tabuk hinkhe ani parcel kaisa khaijak Mamaearth ni. Nahana bagwi thang tongjakha. O swkango kaisa phaikha do, abono ang phunukha, hwnkhe takha basibai kwnwi thang tong nahana bagwi. Chini chomni jora. Hinkhe rang bo iko. Rang pura kosto mosto khe se gari ma twi hai jio. Nogo ba bai kutuk sak suka daily no online online. Ni haino hinkhe ba. Hinkhe 20 taka short do, hinkhe babuni 20 taka twi khe tai hinkhe ta ani rang banyo. Hinkhe a price de dam hinkhe ani kota Mamaearth ni o je wngkha mwkhangni sunscreen, aboni price norokno phunuknai tei tamoni mane tam tamoni na ang norokno phunuknai tei norok nai tongdi. Satung kwrwi bai kisa nobar phai tong bagwi ang nang tong. Oma, chini dara bai hala. Kheto bwkhago thama se. Papuni senani hin thang ta. Hon nobar sip sip arang nang suko. Chwng tini church tongphuru khe current kwrwi do phungo. Hinkhe ko ulo phairi rwkha. Speaker kok sana phuru khe current phairi rwkha. Mayo. Tong kosom ni bo ta kisa thanani. Chalo. Church ni phai phama ta ka bora ano phone call khaijak do. A parcel rwnai rok ta hinkhe ang church o sajak bo. Ang 12ta 12:30 dike rok snarak mana hin sangkhe bo ang ta call khaikhe ta phaidi tabuk hinwi omo tabuk thangma tongo. A Debbarma call khaini hinkhe naidi usi ta bo wansano songkhorwi tongo. A wansa hinkhe ang Madhup jora hai din sao. Hinkhe ang Madhup jora thangmaya chomni jora hai din saka ta chomni jora ta thang tongo. Tabuk phai naisingmani le suka. Hindu rasta rasta ni songkha haliya. Torajar murti ukologo khe achuk tonglai. Hinkhe nahari 5000 bikhu cham cham paisiga. Sok paikha, finally nai paikha. Oko ekdino Mamaearth ni manwi mamang najagwi dam ya diba haino paithamai khe rang rok ses pura. Biyang bini price wngkha, omoni price hinkhe 356. Sunscreen satung jorani phuljaknai. Hinkhe tabuk thang tonglaio chwng nogo. Naisimang naisimang abo swkango rwphainai rwphainai borok borok. Aphuru khe hor wngkha tini khe dipor, aphuru dipor narwkma hamjak, aphuru ang college thang tongma bagwi dipor narwkmani hor wngkha di narwkmani hinkhe aphuru khe face serum narwgo hinkhe tini khe sunscreen. Hinkhe norokno nogo thangwi unbox khai phunukjaknai. Norok nai tongdi ani vlog no paisak jora tei. A few minutes later. Vitamin C ni sunscreen belai kheno chao, hinkhe norok bo order khlai nai mano. Mamaearth website o thangwi, joto jaga o no mano, so norokno abono sanai norok bo nai mano. Satung rogo yang yang nokhorwi thangnani hinkhe mwkhang rogo kunu pimple rok haya omono use khlai thangkhe hinkhe norok bo order khlai nadi norokni je hamjakmani no. A few moments later. Watwi bo kwlaimani mar suka, watwi hai suka. Balti o twi asagwi rijak. Hai suka watwi. Hinkhe tabuk hinkhe watwi bo hai tongo ba hinwi cha muthungwi nwnglainani bagwi ang oro tabuk dudh muthung paikha, hinkhe watwi bo nahala mar khe phaikha. Hinkhe cha bo eko, cha pata to riya kho, dudh simi, hinkhe ang khe tabuk oro kisa sa dudh nwngwi nagana, hinkhe dudh nwngmani pore o hinkhe chwng khe cha nwnglainai, omo khe chanachur babu pai tubumani, muri bo pai tubujak tongo, chanachur bai muri, hinkhe chwng tabuk cha bai nwnglainai, dudh hinkhe to ang nwngwi se paikha, hinkhe tabuk hinkhe cha ni bari, hinkhe cha hinkhe bai muthungwi tongkha, ang muthungmani adang madang hinkhe ba baino muthungwi rwkha. Yang khe ani ri thanti rok sida ligli jigli tongma khe watwi wawi takjak yang wngwi tongkha, hinkhe horo swtakna kwlai sinai bono. Cha bo muni paikha, hinkhe cha lukhlai tongo yango bai, hinkhe yang hai cup kupulung kupulung khe ri rwbaikha, tamo khai tongnai watwi rogo ba haino tongnai rok bo selo hinkhe ba cha rok no nwngwi time pass muri rok chawi tonglainai hinwi chwng no kaisa no ama babu bai ang khlaiwi tabuk chwng cha nwng nai tonglaio, hinkhe yang muri hinkhe sapul ya koi ko tabuk oro muri chilwi, paper chirwi khe sapul chinai tei aro tabuk takari o rwi sinai. Omo bo ang ma swrwngnai, ang khe ang video chagwi ma tongo. Hinkhe tabuk omo sapul mani pore hinkhe chanai kahama khe bohok kotorma khe bohok supungwi chanai. Hinkhe Hinkhe norok bo watwi jora rogo selai khe mo hai khe chadi, onek no aram nango se. Hinkhe tabuk chawi paimani pore norokno phunuknai do, chwng bwswk chawi paikha. A few minutes later. Kwchak khe chai pailai ha tabukno. A few moments later. Tabuk hinkhe ang hospital o thangna nai tongo. Dara no aro hospital o twlangjak belai Kherengbar hospital o, hinkhe bono thanani bagwi yango gari naisingwi tongo, bathak laijak, yango bike bo tongo. Hinkhe norokno aro thangwi phunuknai. Hinkhe dara chwng miya o admission wngmani ta o jaga o, hinkhe tini sarigo hinkhe wngkha GB o thangnai po, hinkhe ba GB o thaya sinchikha, tabuk chwng hospital o thangnai tongo. Hinkhe norok nai tongdi ani vlog no paiyasak jora tei. Tabuk sokbai drop hinkhe yango tongo bus ni bwskango, eko bo chwngno tei jorano haio do hinkhe lachijagwi bono hala ani vlog o nukjakna muchungjak haphang khogwi phunugwi rwkha ang norokno kisa sa. Tabuk hinkhe chwng dara no naiya kugui haipaikha, tabuk hinkhe eko bini thumani kobong rok jotono ang twijak hinkhe tabuk GB o thana nai tonglaio ta, hinkhe norok nai tongdi do ani vlog no paiyasak jora tei hinkhe chwng tabuk direct GB o thasina, ang to thaliya nogo toroknai hinkhe bus station simi thasinai ta. Hinkhe auto bai thangwi tongo tabuk. A few minutes later. Jotono no hor kaham, tabuk hinkhe horni mamui songnani bagwi yango ang alu rok helebwi nakha. Wahan songnani bagwi yango wahan paper o tongo. Hinkhe tabuk obono ang piece khainai belai kotor hinwi piece khaimani pore o hinkhe bono sunai norokno ang suya koi kaham khe phunuknai. Hinkhe tinini bagwi video to aswk jora tini wngsinai, ang norokno tini omo songmani phunukya. Next vlog o ang norokno songmani phunuknai, hinkhe jotono no hor kaham, hinkhe tinini bagwi aswk no wngsinai, haino hai next video o norok bai malai tongo. Tata, bye bye.